Naadlawan kita, mga idol, han aton pagmata yana. Tungod kay Martes Santo yana nga adlaw, mga idol. Ngan, syempre, waray klase. Ayan. Baga, nagkuan, baga, nagpamao kita hito dida. Baga, pagmata naton, aram na kita hiton aton obligasyon pagkakaaga. Makapot kita hiton silhik. Problema la kay waray kita makagpadayon han aton pagsilhik. Kay adi man ini nga bata. Baga, pagmamata pa la liwat hini. Kay kon magmata ngani ako, waray na ngani kita dida sapit, sigurado masunod ito pagbuhat. So, ayan, mga nag-inarte na ito ha akon. Nga, syempre, oho, adi liwat ini nga manok, baga aga liwat ini, baga napapansin didi ha akon video. So, an akon natusuhag, mga idol, baga pagmamata pa la liwat. So, ito dida nga time, baga ginpasuso ko anay ini nga akon puya dinhi, kay para baga makagtrabaho kita human niya suso. So, pagmamata pa la liwat han akon mga batos, amo ito baga nagtikang na kita baga paglimpyuhay didi han aton sala-sala kunohay. Ayan, mga idol. Ini man gud ini nga sala, mga idol, nakaturog dinhi an akon anak nga lalaki. Anya dinhi sala kay nadiri didto ha kwarto kay mapaso kuno. So, amo na ito, baga human na kita baga didto ha sulod, ngan baga nakapasuso na kita han aton puya. So, didi naman kita ha gawas magsisilhik, maghuhuman kita tungod kay makarawod, mga idol, o, magtatambak it siot. By the way, ngay-an, mga idol, baga nabibido ako kun akon silhik kay hala, adto, di ba, ana di, pakita ko iyo nga nagbaros ako, nanguha kami silhigon. Nawara, mga idol, akon silhik, nahingain daw la, hin-o daw la baga nakaremedyo, hin-o daw la baga napurot. Pero kay didi it akon kuan, diri gad man ito magkukuha didi it akon mga neighbors. Kay it ak mga neighbors didi kayo, mga buotan ito, didi maglalabot. Ambot, kay bangin baga nahatultulan han mga kabataan. Ambot, bangin baga gin-uyagan, ngan kun diin la baya, ay pastil. Amo ini baga nag-iilob na la ako didi nga silhik, maulo na kada hawak, mga idol. Kay nawara, makuri diri kita magsilhik, kay ari kita agian, adi pa naman agian ini nga akon balay, didi it may pathway. Makarawod balita, mga idol, kay ari kita iton agian, so kinahanglan kita baga magsisilhik. So, problema dinhi, mga idol, kay amo ito, iton akon silhik, agi, kay baga makuan na gad ha kuan, hawak, udog, pastilan. Amo ini, baga mamimiling na naman ako ini, kay waray na gud ako higkirita nak silhik. Oy, silhik! Hin-o ba nakakadara ha imo? Alayon, uli na gad, pastilan kayo, maltak hawak pagsinilhik, amo ini adlaw-adlaw. Ada kay hala, mga idol, tubtob na la dinhi, damo nga salamat.